You call me out upon the waters, the great unknown, where feet may fail. And there I find you in the mystery, in oceans deep. My faith will stand. Rise, my soul will rest in your embrace, for I am yours. You are mine. Your grace abounds in deepest waters. Your sovereign hand will be my feet may fail and fear surrounds me. You've never failed, and you won't stop now. So I will call upon your name and keep my eyes above the waves. When oceans rise, my soul take me deeper than my feet could ever wander, and my faith will be made stronger in the presence of my Savior. Spirit, lead me where my trust is without borders. Let me walk upon the waters wherever you would call me. Take me deeper than my feet could ever wander, and my faith will be made stronger in the presence of my Savior. Keep my eyes above the waves. My soul will rest in your embrace. I am yours, and you are mine.
si le kai lo sa. Di ba nga fekalai ya waso pa pege. Ko pa ia masa singava mauro makokua. Ko yo yai sa mako fam kalanga. Ye umi ai kai au. Ia fa malulu. Lagi foi ma. Kwa langi makafai langi. Pa ia lagi sa kuala. Eu vou ali o ambao fogo al caiao. Ya. La mako kapwa. Mawia foi balo fini ma warga kaiao. Lo bango al caiao. Ya le fui lá o ambao e moenga fa moe ke yas. Kapuinga. O bango mangapulea. Ya aloia kapuinga. Mawia kapuinga. Ya sei umal fa moe. Yo ka ko ko fe lo ila. Ala nanga pugul fa lo. Pa kai. O ke kuge ina ko. Ai magikikiwa pisaga. Ala kala e fai le ba kusau le kui magua. Pai mai. E masani le ai ga saka ngalo lan. O ga ile bai le kui magua. Anga ya kula ile bai le kui magua ai leo le bai sa le kui magua. Ai la ko sopo ia le papa e valu le boko le kui magua. O ma ko fa kulau a kulea. Kulau ga ia le lagi. Male lagi. Male lagi. Male lagi kulau. Kulau ga lava. Kulau ale kuala malo le sua ya sua. Kulau ale ia faka fa ba. Kulau ale kapua ia fa ba. Kan kau fa ka. Ole kuala malo le sungai ya sua. Ole magaku kuala malo le ba pu ga fu. Magaku fai. Ole kuala malo le sungai ya sua. Ole kuala malo wa le kupu e kausi sa fa kula fai ma ko fu fa. Magaku le gai kaiao. E awa. Inga fa hilo sa mako kala. Awa ba oka ma malai masagi ai sama. Kula wa ila. Kaba mai ga bala ko kaba. Kula wa le usoga pula makumo ai ku au bala ka wa ai kai ma va foki. Kula wa la fi ai ga kupu ai ga gofo ai ga papa ma ai ga ka fai fa. Ai ga ikel malaba. Ale gafo foi o aloli. O so ai Samoa. Ma ko ke fia fa kulau. Awa. La no gafo fo ma se pola ka ebo. Awa, ao akua. Hiu akua. Uso akua. Akua uli ma akua no fai ga. Ui poi akupai ma se o ka kia ma kai gau ga la na boka i bulu. Susura ka hago para sa faiga. Ma el filofi o el kumua. Ma ko ke fia pai foi, balia ma vai ko lau. Pa ia ma ulunga wale ku kono sangaga ma fa leo gole akinaga, o fa le ka foi ma rafa. Pa o fico fa le mali ko ma ku ku ia nga ko kele, fa ka ma lau. Al van ka kai lua. Kuisa mau ka. Ma ko ke fia pai foi. Ma au ga mau sala.
lunga wa i fa. Le mabalu le fa ko le usonga la au fa sia. Kai ga fa le ko ko ya le pia ma sa fa inga ko iba. O le mabalu le vale ya ke o le umanga o ku mua. A fai la ai mako sopo ia le aki ki pa pu le ongo ya sala fai. Nga bako fa pe ku lo ia le bala fu fa. Ai ba o lunga wale lua mar ko liba. Ala la ko ma le ai ga sala ko le mabalu foi o ai ga sa mari ko. Ai kai ga foi a sua o le kupu kausi. Kausi va kele ku ilagi mga pula ulu ko ba o lunga bala fu fa ku. O le whaau ku ngā kangi a kumua. Kula wa ia vai kuku. Pa ia bao lunga wali e lua mapu. Al me balu foi ia ki oi sa pesca. Sale aula whaka fumaga. Ma koko bao lunga vai kuku. Kula wa ia vai fingao. Pa ia bao lunga, wa o la beo le li o le ku. La inga sa ma lau, ma ka po giu ma fa sau. Ma ko hau. Ya ki o figao. Kula wa ia ma ki ai ku au. Le pa ia bao lunga wa ai ga baro li. Ale ma malu bao lunga ya ki o vai singago. Makoko uba wale mamalu ya ke oe maki ai kuau. Kulau gai ala malai farkoi. Le pa ia mau lunga wale vai ki malai sa moe le oi malala kau sa baru bua. Masalilo bayap. Makoko mau lunga ya ke oe farkoi. Kulau gai ala vai loa. Le po ia mau lunga wa sa fa singa pasali lo maya. Ai kai ne foi pa lauli mo ngai ku. Le lava le fa le kawa. Ma ko hau ya ki oe vai loa. A fai la. Ai so po ia le moku sa laia. O fa pela upo sa moa. Kulo ga ia la loifi man fa sa o fa le ba vai. Kuronga leo geuri. Ma leo genga. Awa fanga o bangia faiga. Kuronga leo boy ma malaya kan. Kuronga fakunga e mo baloku ba. Kan kongon ka fi pa ia wa sua mal vai famua. Fo vai kulagi sa ole basale au bua ma le lau ngeu sa lua. Aya oi le falenga fu. Kuloga ia la au ga bakas. Le pa ia lava wa le fiora ku babu. Kuloga balai ku ko. Kuloga balai le bes. Kuloga balai ka fuba. Kai ga ga fa ko lu ma le wa ko ko. Mangaku lea. O sama pa ia o Samoa. Aka fai malama sawa. O masulu ia leo anga lenga o le maoka nga fangua. O le aka oko ia la fa maenga o kai loko pa ia Samoa. Awa ele popo sa mako kala. Awa oe. O le fuela lave. O le bau filfili. O le hi ai awa ka. A le ko ua le malo le sunga ya sua. O ke kan ko wala wala ngia vaipu. Ile be sua. Le wala ngia vaipu le be afioi. Fioi, ku o pepe pa fa muga. Kan ko foi, le suai ko lu magabe. Suai magua. Suai lau. Ale la wau sul fogo. Kagai fol bau. Ai ale babalu ya ki oe sa ku sabalu. Mako mga ku fol. Ige ma mapugi ala ba. Ke mga ku ale wala gia.
Wa, la fitio. Aiga. Aiga ka foi lea. Ngai suai. Nga kayala. Kan ko foi. Ole. Suai sale pon. Aya, oi kui sambau. Mako baga ku foi sa siku. Kan ko wala gia ba yala. Ile bes suai kabal fale ya bakaya. Suai la usoli. Ai kai vai foi le pakua ya pakawa. Malo la ko lua uge mbangu le lua. Pale mbalu ya ki oil fale mfu. O ga banga ku lea. O sai ya ba faiga. Awali ku ora ba lo le sunga ya sua. Le sunga le ba pua nga fua. O fa pele o sa ba ko kala. Ma ko ke fa kurau. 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 E kalikongo foi ka off. O ku ora ma lo le sunga ya sua. Ele se ko faiga. Ele se banga ko dai. Ele se ko faiga foi ga luego pa ia la cua. Le ai le pule fai ko kasi lo ka ko kapa usiri la. E koli le boko. E fai le pula. E ngau le boy. E salalo le lango ele. E fai ka le finga lo la cua. Ila ngamba ko ki fa ko, mala ka le pao. Lo nga ka velo le bangi ko, mala pula wale alo. Leo soloi le kulanga bagu, salanga lu per kaya. Malepe la wa foga wa suar kuli ga polanga. Wa ka apele ga foli male pega lau. Wa fai lagi polau. Fela u puko. Fe kupu makamali. Fela u fai ga lu pa ia la kuwa. Wa kalai ola ko afkau. Fa baga wala kuwa la ko au. Wala ko mbapu, yo la ko ori sanga ku ba. Kan ko mu fa ka af. Ole awa ko le kibu. Ole awa ape papa. Le awa ga solo ao. Awa ole awa ku ol balo. Ele sunga ya su. Onga ba ko maga ku lea. Ma ko ke fia pa ya ile ka ko mu bafo, ma le ka ko fa ya. E kari ko mu ka afi. O ka ko so kana. E kari ko mu ba sali. E como foi o caco so caga, ele se fuku ba ka fe leau. Ele se fe foi ba kukula. O le kama kukula ba kukula. E ai le so, mal fa mo boy. O ga mako manga kulea. Ya ikele na wa sa mako kala. Ai le kuwa lo mako savel bal mai. Kari ko mu ka ofi. O le suaku. Ngai ku o ka ku aiba. Le afiaku, kuimbaogo. Le suaku bagoa. Le suaku abi kuagai. Ya kai ngai fo, le mawo lunga ngai ku o ka ku aiba. O nga mako fa pelea, o le amako kau fa yak. O le asembe o le hao ya ile fai. Ya pe o mako fa yak, mako ki fa malu lua ku lava male nga fa alo le ngai ku o moka. Alu suakanga le makele as. So ono kiki ya le aulo pali. Ya mako kiasu boy malu tu. O mako fa pele la mako kau fa yak. No. Lord, tanga man ko pa masa sa wio so wow. Ya ole laula au la monia. Vai kan komu for ka ofi. Pa ia ole mo sa. Ke kan komu a. Mako vaya malo mako loa. Ele sili fo iso mako ka ofi le beo. Kasi ai fa utanga ngai. Pa ia ole boka. O ga mako ke mangaku kele kuranga ile kalsia. Ai le mo fai o mako o ese mal fa ba sa mo. Waso fa bengai. Aku ua malo e kupu makamali. Yo besinga ia la kungu o fa eva waso fa bengai. Le makke fa malu rua ko lava malanga fa lalo la lewa. Ku ua malo. El sunga ya sua. Ya fa keu de la mbol budak.
le lau lau. Ai, ai lava le maa wharuaro pa i tō pōro. Nere wā tipo tipo o tō mōma me nasa mōna i iu ma whanalonga ma mawarunga. Ai te rengo tō malo. Ya, boli aku ke kusile ya fekala. Malo. Ai lava pe rengo tuon malo. Eu ficar ile. Au malo. Eu ficar ile mengiki la kembali. Ai aku. Dia mengaku ke aku dari baik. Ai. Dai lava le palualo. Malo le pai ai so polo ma te pa man manunga e manuai ku tio Samoa. Dia fa malu aku ngai ku le bauka. Ko mea fa pengei. E ya le si be mo ai mo le mu. Pala nga pa la. Sao? Sao wala le nei. Kai le na la. Lama ke u ke baio ke u baio le bauka de langi. Sao wala nei. Ke u Ko le lea. Le be ki wai ku kupu bale ri oli. Dale, cao ma le wokongi le lau kupipi le lau sama sama o tonga la Dia pe anga ma ko fa malu aku. Lau tamu te peo le tonga le ma Dia vai nga le kai au. Ka penu va sao. Ole ko fa ngai ar ko wai. Malo. Malo ka ko. Sao fa la le lei. E o lele wa momosi me mea le masala langa o le lau ie ma le lau pala mai le amatanga. Mana yo na kuru lanu lau avo au apa le na wa sala sao. Sao pa la le lei. Ai na wa le palo alo. Yo lele wa ato tino le makina e perisao le lau tamu te peo le tonga le mani toa. Sao ma le watongi o le lau tapipi o le lau sama o tonga la inga sa tunu mapono. Ai mai se o le lau papa sa penu mau. Tonga mana mani se le tunu ue wha me melo iai tama o aina mtupu. Kari kombo ar ka o. Ai le whano alo. Ole sunga le ma pu ya sua. E kari kombo sa kau sia li. E sunga le uswali le ma le koa. Sunga ya se yuri. E o ya o fai langi di kuringa sia. La inga sa kangaloa langi. Le silsila foi. Kamo fai ngai le langa ali sa kumai nuka. Ai kari kombo. Lava le kaukua. Sunga ya sua. O fa pelea. E o ya o fai langi la la fo launga. Ai le mo fai ku ua ngai ku ka ainga. Me ya mo fai. O ma vai ga lea. Ta kau fai ak. Alo le mahau. Sai nava te malo polo. Sai te lengo si ua le malo. Sa o pa la le lei. Sai nava le palo alo. Beanga mako fa malulu aku. Apa ele so olo palele a ulo kiki. Ya mako kia suasu pai malu. Ya la mako kamu fayak. Ole a se lengi o mfai awan pe au pa mabai o songa ma pu ka mua. Ya, e asu pai malu engal ngai ku moka. Ya la kamu fayak. Ko fa malie ba, mo kanga malie. Panga al fasi pu waku se bewa. E malo. Lo le palo alo. Sai te lengo si ua malo. E le tiosa a pia finga se mai chai la le leio se epa wai kiki menga palongo iai meo wa ai ngai kai au. Yo mai o so polo mo se fa malu malunga. Ngi le ka mali. Ai. Eu fica iai fa mo mo le as. Ao pa la le leio.
Oi, matoto tina lau ia me se e soi ina kororoa se mai mole tumu wa maka no loko ai no tuko Samoa. Malo le palualo. Hai te lengo tumo le malo. Ile kasi valu paluo. Au soi pua malia ko vai ngupo. Pai mai no malia ko vai ngupo Samoa. O ko sa mo ko fai nga. Pa ia mamaman. Au vai ma ke o ma u palpal. Ai fa ele kua. Faka le kua. Wa o le punga manguia ele nga ke lang. Au le ngai no lang. O ma ba ko fa pelea. Pa ia la fai nga luenga le ngai ku o ka ainga. Le la ka fai ap se me alofa. Pe kiki pe kele. Kawa ka fai kawanga le kala le vai le usunga. Sa fa alo ngai ku o ka ainga pa ia la fai nga luenga pa ia le kua. Pa le nga no fa alo. Sa walu lok fa hilo mai. Ngai ku o ka ainga. Yes wapo. Ka ku au fai nga luenga. E sua kule sunga ya falei mo titi. Ya, lau sunga falai mo titi. Ya, ele whakaloinga lau sunga. Alo lama. Pa kainga lue. Kai lama le palualo, kai le sila i le tua malona pilangalo. Oye, ya kule. Kung alpapengainga malpatua mai kangoleia. Ya, lau sunga whakaloinga mo tanoa leia. Ya. No. No lama Lau le falea wa sopolo. sunga. Ya, le foi wa. Yo ile fiona kia kongo. Kau se kalesia kakoliko. Ya. Lau sunga ki a kongo. Alo whakai. Kai pa e le upenga renga toki le tua. Ki sila i lupe palele mtauranga tangata wa le tua mlana nganwenga. Ua maea. Akule. Paloalo. Ya, ke mangaku ke aku le au salevi. E oro whagongo mungu o wase mungu o aina Samoa. Yo ka maku whapelea. Lau sunga sua kangi elu. Ma uai le ala o lau sunga o lo kausi la ainga. Au sunga o le whaamai paepa la ainga. Ngo maku whapelea. Ia o se mea lofa whakau wa alea wa lau sunga. Ai le kauskapa au. Tai le fae tamani. Ia lau fionga ku au pepe. Jerry. Ele me whainga whanga luinga. Ngai ku. Se mea lofa na wa lau fionga. Masangi lava yang pakupu mang pakamari malo le palualo. Su a fui mogo. Ia, le ngai whaika o lo ia sili. Al kaku wa fugo. Se mea lofa na wa lau fionga. Ia lau fionga whaungu na. Hana. Ia, se mea lofa na. Ia, lau fionga pali. Alo. Langa oil ka mama ku o kaku ai. Pa pelea se me alofa na saugia wa lau fionga. Ia nga whapeleo sa magukala. Kai kungu leo maua. Ai nga whapeleo sa magukala. Ia, o lafo i o ka bali umor. Ngai ku o ka ai. No lava le paia i Na se sopolo. afe ka la. No lava le paia e tamani. Ia, ai le ku mai lo ko. Leo fai mo fongo le asu. Ia, o lafo ia o le ngofo a ko o ngai ku o ka inga. Alo. Se afe ka la. No lava paia papale pon. Yo ke mangako le afa ke aku ngai ku o ka inga. Ke mangako ye se kai. Fa eva lo fue. O wa Samoa man ba ba loa. Ye. O mangako lea.
o lo lafo lea. Malo lava. Kai lava paia ea papare o poru. Kai ko paia krainga ia va pusi. Kasi leka ma ese el pai merele ko lo koro pa kanga ka umo toi puanga ma le olanga nge. Malo ila sunga. Sunga pa pe nga ka urang. Malo pa mo. Ai. Ya la kampo ya ku ko ala. Malo lava el palo alo. E ka wiso ai ngo pupo e Ni masanga. se laulo ku ala. Ya malo laf ka mo ai lim se la. Ai dia. Ma ko ka ku lea. Nga ko ia se kai mi fa ma ka fi le ka ka ya. Ai aga le mai la kuwa. Te ku ol malo le sunga ya sua. Ya kalo ngai kuor ka ainga. O se ki ngā. Mapu ai ngai ainga. Te o boli mau le poa po. Sa fa longo longo mal ko balingi roi maka. Bogi fa mau. Le sunga ya sua. Sa kua iai ngai kuor ka ainga. Ele ngaka ko fa alu. Al ko fa mangaku mangonga. Le ngaka foi lea. Ronga au ma fola. Awali ngai kuor ka ainga. Ele fa ngaloinga. Mako kalo. Mako ke le fa pea. Saungi ele ku song mo fa. Al mako kalo. Ko uma ka penga lo ka ko kai le maoka. Mo ka ko lang. Pau le mako kala. Sua. Aluia oe. Ro fa kali mai lo wali i mo. Kai mi ngai aso. Ya anga le mai le ku. Kai mi ka ko ngai runga fo ngai lele. Ya. Ko le pule le leia lo ka pa usili lang. Ya, la fa ku ngai ku male nganga ko kumu pa lo. Bungia lo ka kaya. Pa. Lor ma ngai. Lor mo le tiong. Wo fa malo kalai fa lualu. Lo ko fa mo ko fa yo foia. Ngai fio mai nga kas. Lea ua fai foi ko mafa fil malai le vanganga. Wa ike foi le malama ngai saua ma o malama ngi ai. Ponga ele fia o Samoa. O lea ua umanga e kapui kapu kumalo sunga ya sua. Mai ai malai kele se ia paia malai o le vau. O monga ya sa. Ile ko kavo i kuoso makuleu. Ai. Ile mamao kele aku ngai masinga. Sa kako fisilo fai. O le a. Ua o le malo le sunga ya se yuri. O le mau lunga o le ngai ku o le ainga. Le ia se poko le se vavenga ki koe suia. Pa ia mamamalu. Ku kau kupu mai ku kau langi. Ku ki kele. Kafa e fio le ainga o se yuri. Baku. Le usoli le marikua. Ai fio mai ngā whakasi. Ai sumangoa. Ai fio am kua ngai. O kupu. O le pa ia leo ainga makama mainga o kupu le tru. Vero mako leo e fai mafonga o le sunga le whalolonga ma le ingi tatua. Le fio aku malaukea. Supari. Ngā whakau kupu. Ngā whakau ka mari e malu aile ku malo le sunga e asua le mapua ngā kua. Ao sua. A kala ale ngā whao sua. E so le leia a ingo Samoa ia. E koe o yeso mako leo. O ngā pa ia ma ngā mamalu. Le ua whanga. Wa ifo i waianga o le mauka o le awa. E sua i sua. E mongi au o kōtinu. Warku malo le mapua ngā whangua. E awa mako whai aku. E ka liu e po. E ke alo whaku ngai kua le ainga. E re koe hoa sesi. Ku pa ia ma malu leo ke kala le awafa. O le pulu ma le leu o le konga sare valasi. Ia le ngaku ma le ngafi o le konga sa kuala. Konga uma ua fia i o le lau ka muka pea. Ale bari koa.
Ia o le kao ma le wakongi, lea ua akoa uma iwa kakala, konga e kala kaka. A lea ua kakala, e o ai le lau whao sa whengu i bao. O le mangaku ko malo sunga ya sua. Ia o mako whai aku. E lo wha aku langa sau kou sau kia le ala. Sau kou sau kia mai le wabe au. Ia ua loko mangaku ko malo sua. Ua mau alonga ko malo sua. Ia mai pau ale o le paolo. Sa whakilo e lau mea le kua le ainga mawhasusu maka ai. O where kaimi a le aso. Ka kou ke pisina whai. Ale au kaulau a ia le kua. Ka whekai le kua. O momori mai lo kou soifua maseola. Le aso le nga kofa ka kou kau mawai sunga e sua. Ia whakai ele msomako leo. Le kua manguia. Le kua le kamau a inga. Le kua susia. Ko whakimu ang whamangianga koe whakukumu loko mahau mai whalau. O ngā pakia, ongo loko whae ku malo sunga e sua. Ia, tau mai. O ia, le esa e maau le, lau la au mo le whaikeu. Le la karikongo lau la o le la au le mangongi nga kule kumu ale maunga. Sa e sa ili e mai a wase lau la au e wha mangongi ai. Ngā mori man ngā muati. O le whakamari rea. Alo, ia alo ia iau whaiwa mangaia. Whaingaro sisia le fia mai o sou paolo, ma sou whamaru marunga, o sou malu a papa, ma sou kaupenga apa i ke malu ai a Samoa. Kai keu. Kai whaloa. Kai pelenga palo. O le sua karisua. E a whekala. Kai whaloa. Ai le au marosi. E uwhikai aku le konga lea. Ia. Karanga, kekai na ia. Malo sao para lei. Encago tsara yo aguapa o tsara. Nacho malina pinaku chonga la nya sasuala. Au sol whakeu. Ai palualo. Ia, te pulu kusamoa. Ai pelengo le malo. Whaloa. Ia. O ia. O le ko whalea pui maunga. Ai. Nei lava ko pa le pion nga kasi. Kasi nga pa ya Samoa. Ia me lua ko pa. E a whekala. Kai. Kai. Kai whaku. Ia. O le ko whalea mangua. Ai. Malo ko skapau, kai pa e tmani. O le ko whalea ampungai. Kai. Ia matai va ai, Maria taringa e parongolongo, Maria malpa so e parolonga. O le ko whalea lesu pui maunga lea. E sawa. Ia. Leo lea ke aku le lua afe lea. Ia e whasoi po oi ka mari o ngai kua le ainga le lei te sira pia. Alo lava i lau kurainga. Ia, e pui maua o le, tu ma pio ia. Tunga ia wau ia. E marua. Ia o le kofa lea le. O lua. Ia. Kai pelengo ngarvinga le tua. Oi. Ia, le maua ko ngaua, ngai pio ngai le pio ngai mawale vau. Ko fale le pio ngai mawale vau. Kai. Malo. Kai whaloa. Kai le ngalilei. Malori. Ko skapau. Ia, o le fio mai ma si mai o ngai ku le ainga. Leo le ka mfaya. O la ko fa ka mali nge. Kai.
Kai pelo pau. Ai. Kai lava pelenga o Sao Paulo, ma Sao Paulo manunga. Ai sao para lelei. Nak jonga la inga sa tualo jonga kira chilo o pami kita mau ani mututi. Lore ma au paluano. Ia, oli me alofa le asu al ngai kual ka inga. Kol suwafi. Malo. Kai paluano. Ia papa inga ngala maria pa soto nga sama maria le loto maria nga pa longa wa mawalunga. Kai pelenga palo. O loko pa sese lea, ese suwafi. Kai paluano. Lengo tual malo. Ka pe ngai nga foile. Pa oso ngai kual ka inga. Se lau kusa pisupo, se lau kusa mo. Kai. No paluano. Kai. Kai de pai ai nga nei. Oia. Lo la fole. Kai pelo va coco. Oia. Kai lava el paluano. Kai pupa prenga a cuello foia. Ia, au fa mai pe ainga le e ate kala. Malo lava ma pusi. Kai de kasi para o colo. Kasi vaenga o lo ma au mal fa lo. Leu ai au suama. Tua ma ngai ko le ainga. Tango au iai o wa. Kale sima. Ko sa wingo sunga ya. Oia. O lo fa ngai. Kai. Ele ia se mesi ngai ko kisi la fia le leia. Le fa moenga ma le fa munga ma nga ngau ka ingo sunga ya. O ingo se yu. O se me alofa pa ka wa wa ngai ko le ai. O e si la fia foi. Ia kapu masale kale si. Ale lava sa ma ko ka mpa ya. Ya o le ngai va nga kalai ka avo kupe. Le fa kupu mo le fa ka mali. Ai ia walofa leo le au kai music le ko sa ni le o ma ko so aku ama le nga fa lo alofa mai Ya, o fusi au e. ka ko ke finga wai Langa oe ke kausi sunga ya suka le o malo. Ya kar ko munga. O lea o yo o nga o pai bari kai a. O fa i fo ya ki mali e ba nga ba. Esa fale dele ale o i malai. Le foi o ka wala falal. O falal pa kupu pa mali. Wa kan ko mu ka masangi ale kupu yang anga pa. Masangi foi pa mali o foi pa mali. Le o ka u falal. Pe ya ko ma ko ka u ya. Asu aku pa malu ko ngai ku ka ai. O le ase vai o ka u ye ngai ku. Mga ku ka ko ke ka u o lima fakasi wa fa boy sunga ya su o ma ko fa belea le avo ka wala fa lo ale me a se legi le Malo. o ko ku moka Kanga mer ko fa. o ko ku moka awa Ia Sao Paulo. ka o ko ku fa su wa fenga fa ye le fa mo boy so so ni fa mo boy sunga ya su o le fanga ngau ka inga le o le ngale ai o le me lo fa le asu o ngai ko le sila oe si alewa le la kali lo fa lo le awo o ayo o ngalo fa lo pe mo ko ya pa wa ngai sia ka sanga e lo fa mai o le lo fa su ya su o le fa fonga le o lo kalinga wa lo ngale le mafakia le fa mo boy o le su aku ya au fa ngal wenga ni ku ka ai le foi a pio a Malo lava o le fa ya fa mo boy le wa boy ali vaya o le fa ngala kalinga
Au ngau ai ape. Oi ya. Ya. Alo Sa kan yenu. Ko wa o lo fa pa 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 mo. Ora ko fa la. Alo. Sole pa ele. Sole na ko. No wa me ye kele. Alo la ba pa yo ko ele na renga. Alo ni. Vale nga ku ni ka ya. Ai manua le lau fa. Wa e fa pa ye baka. Ai kongul ka ofi o pa ia ma mamalu o singave ma uku ko kua lea wa ka oko wa ka ea ma le to. Ua o le malo. Yo ga ia sua. O le kupu ka aus. Wa o le nga. Ka ufangua le al mari koa. Ia fa pe foi. Balu fale aga. O so fa pegei. Le ai le ka inga fa fale pe la ai fa fala. Pa ia ba manu o ka ko pio aga ngi ba pu ya la ba. Aga fa ka o le pio vai do ba la kia. O le la guia o fale aga. Le la guia foi o vai. Le la guia foi o fa. O langi ia war ku o balo pio ga ya sua o langi ia leva leo ku e fio al famuiga o langi ia volo ku e fio ai ku au pepe o le bapu o kama sa kuala ka lofa wa kafer ka wofe a wa basa sai le langi wa ku malo sua o le kupu kausi o le kupu e kausi salafai o le baupu o ngā whangua. Ka rofa. Wa ngau o saa. Wa usuia whore whoro. Tāne lea ali makui sa wangu. O ea leo le buenga o le kumua. Wa ka whore kibu wa kore kibu. Wa ka where ka wofu. Ah, e caro. Ako so ako mo lang ang palwal. Wa, ko le kibu wa ka pere ka wof. Wa wala ngi wa pu ya lava e fio al sabor fa fiskalai. O le olor ko le bear fa ku basang o le fo fa vai bo. Wala ngi fo fa ga ya wa e fio al ka fa ga. Wala ngi fo fa ga vai wa e fio ke ma ku wala gia fo ba ka paulima wa e fio ai lo balaukia wa ku malo le fio ya pu pasanga o le fara ka fia gai wa lo balaukia pa ia nga ka yala o sui al fogo lo la ko lua ya fa ma ku pu gai o le sui ale le fogo ma ban o fo ku ai ga ya sa po
ua langia foi le falepoiva wai afi o ai ala kama e langia lava leo fakolo papili o ua wai afi o ai kusunga kawa maru mangmai ia foi fogo ya pule magafa babi ya kusabang o paia ia wa mamalu o le wa kaoko ai kupua ma le lawa ngai palau kea alofa le wangau le fasolo wa faia foi fui a se pale o le sa kiwai le kupua le wan fogale vai wan mau ka poudiba ai an fogai ava ngiwa pugi arava ya fioga ya tua le ala leo le afio bai makala vai ao lo ka kongu sei bon bodiat se fa mai sega ma se fa ma pang pagaga wai ka kongu ka au fia lo se ko fa nga ele se fa ka ka se bo nga langa mo awat pa ia mo ka nga alo fo wa fa tingalo ku le lang le wanga bala au tiga mo le fa ku se yuni ole sa kun makang yolo sa te siri ai ko fa ya se yuni a mese ko fa ya aiga awal fa solo wa mok o kiga sa ku ai aiga wala ka fa ku fa kiga ya lofa ole le wa wala au le ku e le ole ba ko kala ka ya o le so ba le kea e aiga ma ko mai mol moriaku se nga fa mai se fa ma fa nga wa ka po igo ka ko ma ko kala ya ia pere nga ngo le ku ma fa o va la o le ku ya lo fa le ku mai ka fi bala o le malo le teo ya su ku kaus ai ka ko e o lau fa bango ele ku lo mo o fa ga mo ka de lan awal ki la ya you bai le ku ya lagi babar fa fiori o le lau ga ya ta le polu ku ai ku sa ba ya eu la ku ga le lo ko le ku mo ke le ga ya yo ko le ku ya se si le confia o fa me la me le banganga ya foi le po yo le ku le ta ko ai nga un man ya sale pon pa malo fa kai le si alele mal falo ya wo kala le wa fa ya va bien ya o lo ko ba se le ma no la ma fa ka ma ka fa ya inga na le tua mai se la ukraina ya ya pa la vale le ngo le wa o ke ko sa ngi ma sua ele le ganga le pa wa le be ga o mai ai ya mol moriaku se le o wa la ka fai ka wa io ngi ba pu ya la ba ai ko le pa ro lo le ya le o ma ko ka se pa ya pa kai pa ku pa kai pa ro lo pa gia le ku le ya so ku ra ba pa moi awal ku al malo le pio ga ya sua ya la ba ko to lu budi le ku le mai pa le ga fa lo pa ka ke lawa ya ku le su po ma wale ya ulu ore ra ba ku le ba ka ula ka le nga pe ka ore ba ka ula ku bu le ba ba e no ai mo na ba e ka aga ro ko ko ba ara ba ba ti ba ro
Ia nga o mai lo ko la wale ia maka. Give me your savior. Give me your savior. Go give me your savior. Yeah, you can touch her darling, like you did the other side. Yeah, it's okay. Just come and touch her.
Come say goodbye, kids. Come say goodbye. Come say goodbye to Alvina. Just try not to. Get it. I can't touch you, but I hug you. We're monster. I love you. I'm gonna miss you. Auntie. Goodbye, my darling sister. I love you. See you.
O mātou te whaapai raki. E mātou te pūrau i unu po te tūrātai. E mātou te whaatai no mani o whaleka. A te o mātou whaapai e tiro mani o tōti. E mahoro mai ana whi amana re. E whaatai tari o ia. Ki le aso e tō e whio whāro mai ai. Ka māpai ai marupui puia te o re aso o le mātou wala au leila o whio e ratu sopere Jesu Kiriso o le mātou wari whaola. Amen. Paisis. I will look at Sua. Konsulesiu Manuela Malanga. Fute oi. Tasua. Oh, you still look beautiful. You still look beautiful. Sua Manuela Malanga. Jairo Agarelei Malawalo. Yeah. Manuela Malanga Sua.
Sua kaya mo melay masaya pa yung mga buwan pangaw bilang malang bilang malang sua kaya mo sua eling ang ulang kuwan
Vira mai sa uia le so ko mai. Ai so. For your last goodbyes, and then this is over, so everyone can come in. Say goodbyes to you. It's on the forehead. Say goodbye.
Señor Lopez, na. Leo, did you say bye? Kalian harus cepat. La
Bye.
Wala watu le malu le afia. Yo tatu tulai o moli mai le sa o sua. Julia Wolo tono malu fa mole. Se ia la mai lalo le malu le afia whaaftai. O le awanoa whaatoa lawa nei e tuina atu e moli mai foi le walvale alofa e ala I te ufunga la au o la ei ia I le mamalu a au fia poto nei taia whaafitai.
Warua mai Soria kasi sawanga dia sudah kama. Warua Soria aswal
E, ua pou le siu papa o le tautai. Ua whanoa le whaasifonga le leoa al tāpua inga al te liuta. Ua ilonga tā whoitanga al whaitau au. Ina ua lalanga mawhati o pe au o ngā lutau. Ua whae ngā tā le fua, tā lofa. Whaita e mo le wilai i le malai sinave maulu matotua. Oni sa sao manu. E le itioa so wā le vai nei fulua sou. Ina ua tofo i le matuitui o tia toto o le tautianga nei whaleata. Au aise na te whatu wala i le pule ale mata isau. Ua malele le langi. Mapu te isi ane ia. Se ia whaeilo le tautai i le siu papa. Tautai ai. Ua malie le toa. Ua malie ua malo tau. Wha malo tau sala. Ai ui ua masofa siri anga i le maota i vaianga. Ua ngau le saa a wasa tuala. Wala ngia i nele a fio anga e fio ai le maopua le nā whanua. Le suna ya sua. A fio ai whaumuina. A fio ai le maopu ya tua o pepe. Sua ai le matua ya tolu maanave. Sua ai le la ulu malmanua. Ala le tainga ngai fo le vao le mamalu lava lea ya tu isavailu. O le tua lava lea o le malo le a fio mai o le fale fio ali. Sua ai le maopua sa vainaya. A fio ai le ngata iala. Ala la tai la ua nofoa. Ala la tai le tua nofoa. Whapea le nofo i tu ainga ya sa le upo. Ma wala ngia ini diva mapuni alava. Ua tō le timu. Ma ua tawhea le tau ofe. Pe aisa ua ta lele ai. Le ia le vea langi. Talo whai. Ua ngase i malai o malo le soifua lai loa tautua. Talo wha. Ai le tau suunia tia sa lele malie. Mo tau ti anga ma le langi. Awa sa suni mai lava i le ao le atua. E wha ta lofang wha whelo i atu. I le pa ia ma le mamalu a o fia mai. Si o tātou patipatia le soifua ta ua o ngā o le whalitua. Ne a fionga le mapu. Le sunga i Asua, Julia, Seiuli, Paul, Wolbo, nu i ali. A wale si mai o le whala si inga tā. Lawa fionga i li tuia ana, tui maleli i whano le au mamalu o Samoa. Ai nane le fio le sui o le fono o sui tofia. Le fio lawa fionga i le sao. O min star, sui min star, ma le palemene o Samoa. Fio lawa fionga le wha msinsili. A fionga i wha masino ma le mamalu o le ofisa o wha msinonga. Le pa ia wha lupe wha i whongata a wa e ka le sia le pa ia i whioi ma lupe sina le atua. Ma lana tala le lei. Le pa ia i taiulu ma wha atumutumunga mta ngā luenga ese alu tātou malo. Kompani ai mesio wha la po tutonga ese umalava. Ai mai se lana e kalesia e pele lona fina ngalo. Le kalesia sofito le toia fio mai. O le pa ia i paolo mangafa. O woma au mea mamai. O te whawhelo ai foi le pa ia o tu mua pule i tu au mala taua. Ai ngai le tai ma le waa au fonti. Al tapua ingai tama mātutua o maupu ma le whaleang fulu. Le a fio whaatui. A le nofa to'o ma le mamalu i le manua tele. E ui a inga o sua i ona i tūti tele mai tūtau langi. Ai mai se le nei mamalu tele. Ai o te whaafeloa i whaapitoa tu lava. I alo sua ma se iuli. Laua fionga tu au pepe. Papa ali i Jerry.
Sua Helene, whaumuina hana, o tau ainga, ma whanau. O loo mātou ilunga nei, ma le presidente o le taitai o le ekalesia sfitu o le toe fio mai, e le misiona Samoa, ma toke lau le sunga ya pasta sione au san. O la ia whaasoa le fiongpa ia le atua, wha whana ina ile nei au fia. Lo i tūtau mtau lo iai foi le taitai o le motu, sunga ya pasta Oliver Dean, taitai o le tātou motu po ngā luenga i upolu. I lo i tūtau ngā vale o le iai le sunga ya pasta David Amasanga, whaatonu ta ngā luenga o whaatala inga. O le sunga ya pasta Tino Oksene, o le whaatonu o le autalavou. Your Highness, the Head of State of Samoa and your good wife, Honorable Council of Deputy Prime Minister, Honorable Ministers of Cabinet, Members of Parliament, esteemed representatives of the diplomatic corps, churches, family, and friends. We are gathered here today to pay homage and more importantly to celebrate the life of one whose heart for service was a transformative force in civil society and vulnerable village communities. Indeed, a fionga le maupua na whanua le sunga ya sua Julia Wolvo was one whose abilities were employed to their fullest capacity in the service of her God and her country. On this occasion, our thanks are also to the family of our late friend, mother, sister, and colleague. You have so kindly shared your beloved mother with us all, her staff and associates. In doing this, you gave a great and precious gift to Samoa, and we are in debt to you for that. Today, we are here to remember a great leader who was also, in the way of our Lord, a great servant. As we pay respect to the wonderful life of our mother, friend, colleague, and sister, I encourage us all to take a lesson from her legacy. Galatians 6 verse 9 summarizes in a perfectly way, let us not become tired of doing good, for at the proper time, we will reap a reward if we do not give up. Sua Julia Wolvo was a person of great patience. She began her life's work at a time when our country of Samoa was still in the very early stages of post-colonial development. It was her patience which enabled her vision, wisdom, and skill to be made manifest in the works of her hands. This generation of young Samoans will inherit a country that has improved in many ways due to the efforts of pioneers such as Sua Julia Wolvo. And to these young people, I must say, you are very blessed. Now go out and continue this work, but also, please, have her patience. I wish us all a blessed day and much comfort as we grieve together. May the Lord keep us. May he turn his countenance upon us. May he be gracious to us. And may he give us his peace. Au te wala watu il mamalu le au fia tātou tūlai. O por viinga, ia wailunga o le tātou ie, o le atatala il nei sauninga.
wala au ma le whaaloalo i le whapotpotonga tātou walala mai lalo whamolmole. I humbly ask the congregation to be seated, please. Whaia tātou tālu sanga.